where we stopped last week. Mana? Okay, uh, where we stopped last week, somewhere after the encoder. Okay, somewhere here. All right. So there are two questions examples of uh, solutions I have already uh, designed for you guys. So here design a four line to two line priority encoder with active high inputs and outputs. So with priority assigned to the higher order input data data input line. So now we are we are required to design these sort of things okay priority encoder some sort of these things, lah. Um, okay, here. Okay, so basically, this is your, this is basically what we call it your uh, truth table. So, but this one is it for eight to three, but you are required to design for uh, uh four to two. Okay, so this is the design required, lah. Okay, this is the truth table. Okay. So I highlight here. Basically, the notes they are already solution sudahnya ni ha. Okay, so the truth table for such a priority encoder is given in Table 8 So this is the table. So basically the same like this one lah. Okay, so it is a active high means that it acted to one. So whenever there is one means that there are inputs lah. Okay. Okay, zero, no outputs. So that is for active high, right? Okay, so um, from this table, we look to this table, right? As you can see here, stating that for this, when D0 is one and D1, D2, and D3 is zero, the output will become zero. And then whenever D1 is 1 whatever happen to D0 it doesn't matter so I put them as don't care. Don't care means it doesn't matter lah tak ada masalah nak kosong atau nak satu. Dia tetap akan ambil D1 sebagai output. D2 dengan t 3 still 0 output dia adalah 0 1. Okay. Uh, whatever happens to D0 and then 1 it doesn't matter only D2 matters. sebab dia paling priority dia paling tinggi. So D3 0. So, even though semua ni satu, output still ambil dekat D2. This one sama. Only D3 matters. Yang tiga ni tak ada masalah. As long as D3 satu, yang lagi tiga ni akan jadi unrelevant. So, yang tadi D2 dekat satu kosong, D3 dekat one-one. Okay. So, that is the truth table. And then we will try to obtain the value of X and Y. Okay. So if you look at X, right, look for value 1 at the output. Okay, so if you look at this table, for X, it becomes 1 dekat sini. Dengan, eh, sorry. Okay, these are the two okay, these are the two positions when x becomes 1. all right. so whenever the output of x is 1, that is when you obtain the, uh, the uh, boolean equation for x. so we look at x, the first one. when this one becomes 1, we look into this uh, input. so the input is d2. which is 1, D3, which is 0. So, it will becomes D2, D3 bar. So, that's why it becomes D2, D3 bar. The first one. Okay, so okay, this one. That is the first one. So, saya highlightkan dia merah lah. Okay, and then another one. Bawah dia pula. Okay, so this one pun dia jadi satu. So, I colorkan dia sebagai. Hmm, hijau lah. Okay, so this one here. Bila X jadi satu dekat sini, only D3 yang ada value. Yang the rest ni tak ada. Yang tak ada ni you, you ignore. Sama macam atas ni tadi, the same one. D0 and D1, it is unknown. So, ignore. Kita ambil yang ada nilai. D1, sat, D2, 1. So, kita ambil D2. D3, 0. So, 0 becomes bar. Okay. This one now, you have only D3. D2, D1 and D0. 0, D0 doesn't matter. Tak ada masalah. So, only D3. So, D3 is 1. So, tak ada bar lah. So, this one becomes D3. okay and then we goes to then we goes to y so we look for the value of y when uh, y becomes one so there are two places there all right so the first one is this one I will color them in blue And then the second one which is here I put them in yellow Okay so the first the, the first one the blue blue circled one if you look at the input, it is 1 for D1, 0 for D2, 0 for D3. So it will become D1, D2 bar, D3 bar. Okay. right. So I hope you know how, how I get D1 not bar, D2 not bar, D2 and D3 bar. Just look at the value of the input. Okay. Kalau D1 satu, dia akan jadi D1. Kalau D2 0 dia akan jadi D2 bar. D3 0 dia akan jadi D3 bar. Okay. And then the last one, the yellow color which is here. So same, only one at 3, D3. So D3 will becomes the only output lah. So there you have the equation. Alright. But if you look at boolean algebra this is the rules of boolean algebra if you have for example here a plus a bar b so this will equivalent to a plus b okay so a plus a bar b equivalent to a b so d2 d3 bar plus d3 is equivalent to d2 plus d3 so that is for Y. Okey, kita boleh potong satu d 3 ni mengikut equation yang yang ini, nombor 11. Boleh nak algebra. A tambah A bar B, which is equivalent to A. D2 is A. Ah, sorry, D2 is B. D3 is A. So, B A bar tambah D3 is A. So, B A bar tambah A. So B A bar tambah A sama dengan A tambah B bar. So sebab tu saya dapat D2 plus D3 sahaja. Same goes for this one. D3 dengan D3 ni kita boleh ex, uh, exclude kan keluar menggunakan the same rumus. So we will get D1 D2 bar plus D3. So that is for uh, Y. Okay. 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 So then you obtain your output lah. So once you obtain your Boolean expression, then you just do your circuit diagram. So X, you add D2 with D3. So add, you will be using OR gate. D3 with D2, masukkan ke dalam OR gate, keluar dapat X. Y, D1 dengan D2 bar, you AND kan. So AND kan D2 bar with D1, masuk, campur kepada D3 so masukkan kepada OR gate daripada D3 so you dapat Y so that is how you obtain your output lah Okay. so for the time being I want you to screen capture this solution eh tahu tak screen capture maksudnya ni lah ambil gambar ambil gambar ke screen screenshot ke uh, solution ni untuk contoh kepada this, this question here. Okay, so please screenshot this one first. Okay, uh, that is the solution for the first example. Now we have another example here. We have an 8 line to 3 line. So, tadi 4 to 2, now 8 to 3. Priority encoder with the D0 until D7 as input and A, B, C as output where A becomes MSB. So higher order data bits have been assigned at higher priority with D7 having the highest. So D7 adalah yang paling tinggi lah. Maksudnya kalau contoh macam tadi tu, paling tinggi adalah D3. Now the highest is D7. Uh, if the input, if the data inputs and outputs are active when low, determine the logic status of the of the output bits for the following logic output of data inputs. So ada tiga situasi. But I'll kita buat dulu dia punya table. Alright. So input you have D0 until D7 and D7 becomes the uh, highest priority. A, B, C so MSB to LSB. Okay. So guys moment ya. Yeah. Okay guys, sorry about that. Sorry, anak saya nak pergi sekolah. So, saya tengok dia kejap. Okay, uh, so this is the table. If you notice, compared this one to this one, they are basically having the same uh, pattern. Pattern dia sama je. Dekat mana dia jadi satu yang paling tinggi, priority paling tinggi, yang bawah tu dia akan jadi don't care, nampak? Kalau sini tak ada dah sebelum dia. So the rest akan jadi kosong. Yang sebelum dia akan jadi don't care. Kalau dekat sini satu, yang ni kosong, yang sebelum dia akan jadi don't care. Sini satu, the rest jadi don't care. So that is also what happens to this one. But the question just now stated that this is a active when low. So means that dia adalah active low. Bila kosong, baru dia ada input. Kosong, baru dia menyala. Kalau satu, dia tak ada. So dia terbalik lah means that instead of yang okay saya highlightkan box yang ada ada input ni okay the green boxes ni menandakan dia ada input whenever input dekat D0 the rest D1 sampai D7 akan jadi 1 1 tu sebenarnya tak ada input terbalik eh active low remember that That is for active low. Okay. So for D1, when there is input at D1, D2 up until D7 will become active low, no, will become high, but there is no output, input, but D0 will become unknown. So it doesn't matter kalau dekat sini kosong ke, dia tetap akan ambil output dekat D1. So same lah di, kalau you tengok encoder dengan decoder ni memang dia punya pattern menangga, menaik atau menurun. It doesn't matter lah sebab tapi ini sebab D7 is the highest priority. So, it means that whenever there is input at D7. Dan kalau ada input dekat D0 sampai D6. Dia tak akan ambil input-input tu. Dia akan ambil D7 punya input lah. Right. Sebab tu nama dia priority encoder. Encoder yang mengikut uh, kepentingan level. Level mana paling tinggi. Yang itu dia akan ambil. So, this is the table. Now, dia kata... Determine the logic status of output bits For the following logic status of data input So kita nak dapatkan kita punya output bit yang belakang ni Ni samalah Sini jadi Sepatutnya 0 0 0 0 0 1 Tapi dia active high So dia, eh, dia active low So dia terbalik lah 1 1 1 1 1 0 1 0 1 0, 1, 0, 1 0 0 okay. okay So dekat sini dia akan jadi kosong Ni 1 2 3 4 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Uh, this is the arrangement lah. Walau macam mana, dia sama. Kalau you tengok this one pun sama dia. 0, 0. 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1, So, this is 0, 1, 2, 3. So, memang kiraan dia memang menu, menaik lah. Okay, so the question said that all inputs are in logic zero state zero state sorry so means that semua kosong so i'm taking an example senangnya yang ni lah sebabnya dia dah memang kosong kat sini so saya jadikan ini kosong ni kosong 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 okay when all inputs are in zero state like this okay so what happens now yang paling tinggi priority dia adalah D7. Ingat ya kenapa D7 highest priority. Alright. So whatever happens dekat bawah ni, D0 sampai D6 ni if they are 0 or they are 1s, the output will still be D7. So when D7 has input, so the output will be 000 so it will becomes that is question apa tadi? A eh. Question A will becomes A bar, B bar, and C bar. Okay. So, kenapa dia jadi bar? Sebab dia ada uh, kos, dia punya output dia adalah kosong. So, A kosong, B kosong, C kosong. So, A bar, B bar, C bar. Okay. Okay. So that is for A. And then we have B. Dia kata D1 to D4 are 1. D5 to D7 are 0. So D1 to D4 satu. D1 to D4 adalah satu. D5, D6, D7 adalah 0. Okay, so kita ambil yang. Okay saya ambil contoh yang atas ni lah. These 3 are zeros. This one are ones. And this zero it doesn't state. So kita assume dia sebagai don't care lah. Okay so ini solution untuk A. Ini solution untuk B. Okay. So dia kata sekarang ni kedudukan dia D1 sampai D4 1, D5, D6, D7 as 0. So when this happens, okay, basically dia mengambil bacaan yang mana satu? D0 ke, D6 ke, D5 ke, D4 ke ataupun yang bawah-bawah dia? Remember this is active low. When active low means that yang ada kosong adalah output. Eh, adalah ada input. So dekat sini kita tengok yang ada kosong is only D5, D6 and D7. But the priority paling tinggi is D7. So it is the same. It will be D7 as the input. So whenever D7 is the input, it will becomes like this one. Sama. Okay, so the output will still be the same which is A bar, B bar and C bar. Okay. Kenapa sama? Saya buat dekat sini tapi bacaan dia 1, 2, 3. No. Basically sebenarnya saya just gunakan row ni untuk tunjuk dia punya condition input. Bukan condition output. Okay. Condition output you kena tengok kosong paling tinggi. So kosong paling tinggi dekat D7. So you cari dekat dalam ni kosong yang paling tinggi adalah dekat sini. Okay. Yang ni tadi kosong dia sebenarnya dekat sini. The rest ni adalah 1. Betul tak? Okay, so saya delete dulu B ni supaya you tak keliru. So basically dia akan jadi macam ni lah. Ha, ni, ni solution untuk B sebenarnya. Okay, D1 until D4 becomes 1, D5, D6, D7 becomes 0. So still output dia adalah A bar, B bar, C bar. Okay. And then C, D7 is in logic 0 state. The logic status of the other input is not known. Okay, ni lagi senang. Dia kata, D7 yang kosong, the rest ni sebagai unknown. Okay, so terang-teranglah sebenarnya dia adalah D7 juga. Okay, sebab dia kata yang the rest ni unknown. So, C pun sama. So, jawapan dia A bah, B bah, C bah. Okay. So, that's the solution for exercise yang kedua ni lah. Okay. So yang pentingnya you, can, you tahu macam mana nak buat table ni. Baru you boleh dapat dia punya apalah solution. Okay. So please screen, screen capture ni lah. Jawapan dia sama je. Jawapan dia semua D7. Eba, Biba, Siba. Okay. Okay. Uh, Alright, uh, I will continue the lectures with um oh there is another exercise here design a 4 to -2, 2 encoder. The design step is draw the block diagram, draw the truth table, get a logic equation, draw a logic diagram. So, yang ini tak susah pun eh. I'll show you the solution. you will get directly from boleh dapat direct daripada Google je sebenarnya. Okay, so this is an example here. 422 -2 encoder, dia nak apa tadi? Dia nak block diagram. So this is the block diagram of a 422 -2 encoder. Number two, truth table. So this will be the truth table. Notice that soalan tak ada mention priority. So, bila tak ada mention priority means that you tak perlu buat yang don't care, don't care tu. And then, Boolean expression, logic equation dia A1 sama dengan Y3 plus Y2. A0 sama dengan Y3 plus Y1. How do you get that? A1 ni tengok yang mana output jadi 1 tadi. Sama macam soalan yang pertama. So, sini dia 1 dekat Y2 dan dekat sini dia dekat Y3. So, Y2 plus Y3. Untuk A0 dekat Y1 plus Y3. And then from the Boolean expression, draw the diagram. So this will be a diagram lah. A1 sama dengan Y3 tambah Y2. A0 sama dengan Y3 tambah Y1. Guna OR gate. Guna OR gate sebab dia tambah. Okay. Why do we have to add them? Because A1 ni dia ada dua tempat yang mana dia dapat satu. So this one is one, this one is one as well. So that's why uh, you have to add between this one and this one. Okay, unless if you have dekat sini, kalau sini ada 1, 2. Sini pun 1, so you will have Y1, Y2, you kena darabkan. Tak perlu tambah. Tambah kalau berlainan row. Okay. So, tu je solution untuk soalan yang ni je. You can type directly dekat dalam Google, you boleh dapat terus dia punya output. Okay, we move on to multiplexer. Uma, né? Okay for multiplexer we have several types as well same like encoder same like decoder but the number of output is always one okay macam decode encoder tadi 4 to 2 3 to 8 4 16 to 14 eh, 8 to 3 and 16 to 4 so dia bergantung kepada jumlah input berapa input you kuasakan you dapat jumlah output but for multiplexer The output is always one. Doesn't matter how many inputs are there. Okay, two to one, four to one, eight to 1, 16 to one. Then how to implement Boolean function using mux? So what is a multiplexer? It is in electronic devices that have many input lines and only one output line. So it selects one of the several input signal and passes it on to the output. So you have multiple input, they akan pilih yang mana satu akan jadi output. Select input code determines which input is transmitted to the output. So, which one to be selected? Okay, let's say you ada empat input. From these four inputs, which one will be selected as the output will be determined by this one here. Select input. Okay, select input ni yang akan pilih. So a multiplexer is also called it's also called a data selector since it selects one input line and steers the binary information to the output line. So often abbreviated as MUX. So kita tak panggil nama, nama panjang dia lah, kita panggil MUX sahaja. So this is the block diagram of a multiplexer. So the input depends on the question lah 2, 4, 8 or 16. Output is always 1 and then you have another select input bawah ni. Yang ini yang akan pilih yang mana satu daripada sini akan jadi output. So example here a 2 to 1 multiplexer. You have two inputs and one output. So input of I0 and I1, output FZ and then you have your selector down here. So this is the block diagram of 2 to 1 mux. So this will be your truth table. Truth table dia bukan berdasarkan kepada input dan output. Dia berdasarkan kepada select dan output. Okay. So whenever select is 0, output will becomes I0. So bila select kosong, dia akan pilih I0 jadi output. Bila select 1, whenever select is 1, it will select it will choose I1 as the output. So that's why your output will become 0 uh, when be, will becomes I0 when select is 0 and will becomes I1 when select is 1. So the logic equation output Z is equivalent to S bar I zero. So how do I get S bar I zero? S bar comes from here, from this, from this zero. Okay, zero ni datang dekat sini. So whenever S is zero, it will become S bar. Okay, multiplied with I zero plus S which is 1 multiplied with I1. So, S yang ni tak ada bar. Why this S has no bar? because the value of s s uh, the selector is 1 this one has bar because the value of the selector is zero so that's how you obtain the logic equation okay bar have 0 uh, zero has bar 1 doesn't have bar and then you multiply with the output so s2 s s bar i 0 plus s i 1. So this is the logic equation for 2 to 1 marks. This is the circuit diagram, the logic diagram inside of this 2 to 1 marks. So you have this type of uh, you have this type of um, logic uh, logic circuit arrangement. You have two AND gates and one OR gate with one NOT gate. So this not gate only comes, only came from the selector. Okay. So we look this. Uh, we look into this table here. The output of I zero will becomes high whenever the selector is zero. Because why? Whenever S is zero, so it will be not here. Then this becomes one. So I zero times one, you will have I zero. but whenever S is zero supplied to this AND gate, so I1 times zero, so it will become zero. You don't have output here. Okay, so whenever selector kosong, dekat sini yang ada output, yang sini tak ada. But whenever selector one, di sini yang ada output, di sini yang tak ada. So you boleh guna lah ini. Ini sebenarnya dia punya equation dia. So Z equivalent to I0 S0 plus i1s so z equivalent to i0s bar plus i1s so that is how you draw the circuit diagram logic diagram dia menggunakan logic gates okay and then we move on to 4 to 1 mux it has four inputs one output but now you have to obtain two selectors for two inputs you need one selector For four inputs, you need two selectors. So this is the block diagram. Block diagram senang je. You tambah je lagi dua input. You tambah satu uh, selector. You dah dapat 4 to 1 daripada 2 to 1 ni tadi. So the true table here, okay, it is uh, a bit more uh, longer. Even the equation pun lagi panjang daripada 4 uh, to 2 to 1 tadi. Okay, For S0 and S1, both are zeros, The output will become I0. 0, 1, I1. 1, 0, I2. 1, 1, I3. So, that is the 4 to 1 marks punya truth table. So, obtain the Boolean equation. Z equivalent to, for the first one, 0. zero. So, S1 bar, S0 bar, I0. So, S1 bar, S0 bar, I0. Plus with S1 bar S10, S01 and I2. So you will get S1 bar S0, I, sorry I2 pula, I1. I1, so for this one. Number three, you have S1, S0 bar, I2. So how do I get S0 bar? Because the value of the input for S selector 0 ni adalah kosong. The last one plus S1, S0, I3. Kenapa tak ada bar? Sebab nilai kepada input selector ni dua-dua adalah satu. So you have your logic equation. So from this logic equation, of course you can draw the circuit diagram. Okay. So this is the logic equation. Kita convert dia kepada logic. So this is how it looks like. You have four inputs four N gate of three input so ada tiga satu dua tiga setiap N gate ni ada tiga input one comes from i0 the other two comes from s0 s1 and then z as the output okay so uh, from this truth table and uh, from this equation sebenarnya you boleh draw So, kita tengok sini I0, S0 bar, S1 bar. So, I0, S0 bar, eh, this one, S0 bar, S1 bar. So, dekat sini dapat I0. Whenever it is 0, 1, I1. This is 1, 0. This is 1, 1. Okay, directly from equation ni je sebenarnya you dah boleh lukis. Alright, so you have four three inputs and gate four not gate and then one four input or gate Okay, so the nak baca dia kalau tengok diagram ni senang yang ada bar, yang ada not ni adalah a uh, kosong so this is 00 01 10 11 so that's how you nak ni padlah 00 01 10 11 Okay. So that is for four to one marks all right and then eight to one marks same method same arrangement just add another four inputs from four to one marks just now and you have to add one selector okay so now if you notice this selector increases depends on the number of input okay just now two to one marks you have one selector. Four to one marks, you have two selectors. Three to one, eight to one marks, you have three selectors. So basically, the number of selectors can be determined by the number of input. How you square root two with the number of input. So punca kuasa dua lapan, you akan dapat tiga. Okay. Punca kuasa dua empat, you akan dapat dua. Punca kuasa dua-dua, you akan dapat satu Eh, sorry. satu selector. So, that is how it works lah. Okay. So, it relates between the input and the selector. Tadi macam decoder dengan encoder, antara input dengan output. But, for multiplexer, input dengan selector. So, truth table dia becomes uh, lebih kompleks. You have an 000 up until 111. So I0 up until I7. Lepas tu, you just tengok lah yang mana kosong, you jadikan dia bar, tambahkan dengan setiap row. So example S2 bar S1 bar S0 bar I0. Ini untuk row yang pertama ni. Okay, row yang last ni kita tengok. Okay, ini adalah inilah. S2, S1, S0, I7. Mana S2, S1, S0, none of them are zero. Sebab tu tak ada bar darabkan dengan I7. So you kena tambah lah setiap satu. This line, tambah ini, tambah ini, tambah ini. So you dapat this whole logic equation. Okay. They are, that is how it works lah. Sama, ini pun sama. This one is also the same. Same goes to logic equation for 2 to 1 mark. Okay, baca daripada table sahaja. Okay, so from this equation, you can apply to draw the diagram. So this is how the diagram looks. Of course, dia lagi complex. You have eight inputs, three selectors, and one output. Okay, so you have uh, eight four inputs N gate. Okay, ada lapan unit N gate yang ber yang mempunyai empat input. So the first input goes to the I0 until I7. The other three comes from selectors. So you can use this as 000, 001, 010, 011, 100, 101, 101, 101, 101, 101, 101, 101, dan last kali ni 111. So you have to make sure that you are able to read the table, uh, read the equation here. Tengok table pun boleh, senang. Okay, yang mana perlu bar, yang mana tak perlu bar, just look into this equation. Ataupun this table. Okay, sama je. Alright, yang mana kosong bar, yang mana satu, tak payah bar. Alright, but of course, it is, it is this type of circuit will consume more time lah. Okay, sebab you kena draw satu-satu, make sure betul tak yang ni kosong-kosong-kosong selector dia make sure yang bawah ni satu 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 okay so you have to be careful on that lah okay 16 to 1 marks so, kalau you tengok ni lagi lah okay but basically we are using 5 units of 4 to 1 marks to become 16 to 1 marks okay so for this 4 units here which is arranged in, in, in parallel susunan dia they are having the same selector S0, S1, S0, S1, S0, S1, S0, S1. Okay. And then here for two one marks, we'll be having another uh, another two selectors, which is uh, S, S2 and S3. Supposedly dekat sini S2, S3. Yeah. Okay. So you connect them like this. So you'll be having a 16 to 1 multiplexer. But well, of course, circuit dalam dia, empat ni you kena draw untuk setiap satu ni, sini 4, 4, 4, 4, 4, so it will be very, very huge lah, circuit dia akan jadi sangat besar, ok this is the truth table, ok, number of input bila ada 16, punca kuasa 16, you akan dapat 4, sebab tu you will have four selectors, alright output, it is still one. so here, selector, ada empat. S3, S2, S1, S0 output Z, Z So um, S3, S2, S1, S0 Then starting from 0, 0, 0, 0 Up until 1, 1, 1, 1, 1 For I15 The last one Ini kat bawah ni Okay and then You boleh buat sendirilah dia punya ni Boolean logic equation dia Ini 8 pun dah macam ni kan ha, 8 pun dah ada 8 campur So kalau 16 macam ni Memang lagi banyak lah Contoh yang pertama dia akan jadi S3 bar S2 bar S1 bar S0 bar I0 tambah S3 bar S2 bar S1 bar S0 I1 tambah lagi yang bawah ni sampai you dapat S3 S1 S2 S0 I15. So ada 16 lah dia punya campur-campur tu. Okay so that is about the uh, the, the basic concept of <coughs> multiplexer. Now we look into the implementation of multiplexer for using Boolean function. Okay, now the question asks to implement the following expression using multiplexer for function of ABC with sum of 0, 1, 4, 7. So the first variable A can be used as the input and BC can be used as the select input. Okay, so A input BC. as the cell input. So you have 0, 1, 4, 7. The largest number is 7. Okay, so to represent 7 in uh, for your um, truth table, so you should analyze lah. You kena analyze. Yang ni sekarang multiplexer berapa? So you nak represent nombor paling besar, nombor 7. Macam ni, you boleh represent 0, 1, 2, 3. 3 sahaja. Nombor 7 tak boleh. Macam ni 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So this one boleh. So kita dapat simpulkan it is a 8 to 1 max. Okay, lagi pun dia dah cakap sini you have two selectors. So bila you ada two selectors, mana tadi? Okay, uh, B and C can be used as select input. So two select inputs will be four input lines. Eh, two select input will be four, uh, example 4 to 1 max. Okay. So we have the function of 0147. So how do we do it? Implementing Boolean function using multiplexer. You have to do some sort of table macam ni. Tapi this is not K-map eh. Ni table lain. Okay, table untuk implementing Boolean function using mux. Alright, so we draw this table. Here is A. Dekat sini adalah input for 00011011. Okay, so uh, for A, A bar which is 0 dengan A which is 1. <coughs> Alright, so kita boleh baca nilai dia lah. So ni I0, I1, I2, I3. 0, 0, 0. So kosong. 0, 0, 1, 1, 0, 1, 2, 0, 1, 1, 3, 1, 0, 0, 4, 1, 0, 1, 5, 1, 1, 0, 6, 1, 1, 1, 7. Okay and then kita bulatkan nombor yang ada ni. 0, 1, 4, 7. We circle them. And then we look into the, the solution dekat bawah ni. Macam mana saya dapat bawah ni we look into the solution on uh, of each of the input according to the uh, isi dekat dalam ni so like this one you have uh, a bar dengan a so a bar dengan a you akan dapat satu. dalam boolean equation boolean boolean algebra eh boolean algebra stated that zero eh a bar plus a is equivalent to 1 And then this one a bar plus zero. It is equivalent to a bar. Macam mana saya dapat a bar? Dia bulat dekat sini. Dekat sini bacaan dia adalah a bar. Okay so saya tunjuk you Boolean. Boolean algebra punya equation. Ini sepatutnya you belajar masa digital, eh, fundamental of digital electronics hari tu ya. Eh. Oh, mana dia Alright Okay. ah uh, here eh kita tengok ah uh, a bar plus a so a bar this one a bar plus a is equivalent to 1 so sebab tu dia jadi a This one A bar plus, yang ni tak ada bulat. So, bila tak ada bulat, it will becomes 0. So, A bar plus 0, A bar, mana? A, uh, A plus 0 lah senang. Uh. Macam ni kalau A plus 0 sama dengan A. So, kalau A bar plus 0, dia akan jadi A bar. Yang ni 0 plus 0, dia tak ada bulat langsung. So, 0 plus 0 akan dapat 0. This one 0 plus A. Sebab yang ni A sebab dia bulat dekat A1. So 0 plus A, 0 plus A is equivalent to A. So you will have I0 as 1, I1 as A bar, I2 as 0, I3 as A. So that is how, that is what you obtain from the uh, implementing of Boolean function tadi. And then you need to draw the, this is the uh, block diagram lah. So the block diagram for I0 and I1 ni you kena ubah lah sini jadi 1A bar 0A. Output select input still BC output Z. Truth table still sama sebiji macam yang you buat dekat 224 ni tadi. Eh dekat mana? Dekat 328 sorry eh 823. So sama eh mana tadi? Ah ha, sama macam ni truth table dia. Alright. And then uh, logic circuit pun sama. Uh, ini ini uh, sorry eh. Circuit ni salah. Ini um, circuit 4 to 1. Supposedly dekat sini circuit. Oh no no no. Betullah betullah. So table ni salah. Table ni supposedly kita pakai truth table. This one. 2 to 4. Eh 4 to 1. Okay. So nanti you delete lah yang ni. This one you may delete them. Use 4 to 1 marks punya. So this is the diagram. So sini pun kena letaklah sini. 1 A bar 0 A. This one B C. This one Z. Okay. So you boleh letak sendiri lah tu. Alright ni all notes. Ha. Dia dia tak tahu kenapa dia tak ada. Dia sepatutnya ada sama macam ni lah. Okay. So that is for 4 to 1 marks. Okay, yang ni dia lagi besar. 1 until 15 So you have 8 input lines lah. Nombor nak disiplin sampai nombor 15. So this is the table. So yang kena bulat 1, 3, 6, 8, 9, 12, 15. 1, 3, 6, 8, 9, 12 dan 15. Okay. And then baca daripada atas ke bawah. Yang ni kosong tambah A dapat A. A bar tambah A dapat 1. Kosong. Yang ni A bar tambah kosong A bar kosong tambah A, A, yang ni kosong A bar, yang ni A. So you have eight inputs. A, 1, kosong A bar A, kosong A bar A. So this is your circuit diagram. A, 1, kosong A bar, A, kosong A bar A. Okay, bawah ni BCD, dekat sini output. Okay, dekat sini sama juga. You lukis dia punya, ambil balik diagram 8, 8 to 1. So, uh, boleh highlightkan, this, this dia punya input, sama macam ni. Okay, ni dia punya apa, sorry. Ini dia punya uh, selector, ini dia punya output. Okay, truth table, you pakai je lah Through table. Bukan ni, this one. The same thing. Alright. Okay, implementing Boolean function using multiplexer. Example 3, design a parity checker circuit using 8 to 1 marks. The circuit accepts a 4-bit binary input and it is generates a high output every time an even number of ones are detected. Okay, so this is the truth table lah. Dia dah cakap sini 8 to 1. 8 to 1, parity checker, dia accept 4 bits of binary input. So, dia akan set from 0, 0, 0, 0, 0 sampai 1, 1, 1, 1. Okay. Output dia akan jadi high. Dia kata, the output will generate high whenever the even number of input of one are detected. So, sekiranya jumlah satu dekat input dia adalah dalam nombor ganjil. Okay, what does it mean? Macam ni, kosong, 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 kosong. Dia tak ada satu langsung. There are no ones at all. So, output will become zero. Zero, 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 one. And even, oh sorry, an even number. Even number adalah nombor genap. Sorry, saya silap eh. So, 0, 0, 0, there is no one at all. So, it will become 0. 0, 0, 0, ada satu je jumlah satu dan satu adalah nombor ganjil. So, dia still akan jadi kosong. 0010 there still 11 satu sahaja nombor satu so still ganjil so it will become 0 0011 so you have two ones so dua nombor satu dua nom dua input yang ada nombor satu dan dua adalah nombor genap so that's why dia become high sorry saya tak tahu kenapa tak boleh ni. Okay. Sebab tu dia jadi high. Yang ni jadi zero sebab ada satu je satu. Yang ni ada dua satu. Of course dia jadi high. This one dua juga. Dia jadi high. Yang ni ada tiga dah ganjil. So become zero. Yang ni ada satu ganjil zero. Yang ni ada dua. Satu. Yang ni pun ada dua. Satu. Yang ni ada tiga kosong. Ada dua. Satu. Ada tiga kosong. Ada tiga kosong. Ada empat. Satu. Sebab empat pun nombor genap. Okay, So yang jadi satu ni kita ambil nilai dia 00113, 01015, 01106, 10019, 101010, 110012, 111115. So sebab tu you dapat persamaan kat bawah ni. For the function of ABCD, sum is 3 5 6 9 10 12 and 15. Okay, So you obtain dia punya boolean function. And then we do the same thing gunakan implementation table tadi sama now kita ada 4 bit so 0 0, 0, 0, 0, 0, 0 1, sampai 1, 1, 1, 1 so 3 5 6 9 10 12 15 so baca sini kosong yang ini dapat a a a ba a a ba a ba a so tak ada langsung satu sebab tak ada langsung bulatan yang atas bawah ada dua-dua. Alright. So saya just nak terangkan macam mana dapat kat bawah ni. Okay, this is how you obtain nilai-nilai dekat bawah ni. Okay, macam ni maksudnya contoh ni eh. Bila tak ada bulat, dia dia dianggap sebagai kosong. Yang ada bulat kita ambil bacaan dia A. So bila A tambah kosong, A tambah kosong sama dengan A. Ataupun A bar tambah kosong sama dengan A bar. That is how you read them lah. So rules of Boolean algebra ni sangat penting lah. Even though you belajar masa sem 1, sem 2 dulu. Uh, so dia still dipakai sehingga sekarang. Okay. So you have to look back to these rules lah sebenarnya. Tak boleh just ignore them. Alright. Then you akan ada ni 0, A, A, A bar, A, A bar, A bar, A. So draw balik. 0, A, A, A bar, A, A bar, A bar, A, B, C, D and then dia punya select input, output dia sebagai Z. Dah siap. Alright. And then, bolehlah kalau you nak tambah macam ni. Ha. Boleh je. Tapi, tak perlulah. Okay, depends on the question lah dia nak apa. So, that is what you can implement multiplexer S lah. Okay, sebab dia data selector, dia akan pilih. So, contoh sekarang, bila BCD kosong-kosong-kosong, output dia akan jadi kosong. Kalau satu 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 output dia akan jadi A yang bawah ni. Sebab satu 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 adalah I7 yang paling last. Okay, that is how you read them. Okay, and then we go to the last part which is known as the demultiplexer. Demultiplexer ni, it, it works the, uh, the opposite way of multiplexer. Okay, uh, multiplexer is data selector. Demultiplexer is data distributor. So samalah decoder encoder dia terbalik. demux Di max dengan max dia terbalik. So it takes one input data source selectively distributes it to the one of the end output channel and the select input code determines which output the data will be transmitted. So this is the block diagram. Select juga dia ada kat bawah. Input satu output yang banyak. Okay, 1, 2, 2, D max input satu sahaja ada satu selector okay only one selector but you have two outputs so this is a 1 to 2 d max uh, guys Okay, sorry guys. Okay, so for these marks, you only have one input, but the number of output is uh, determined by the number of selector. So if you have one selector, obviously you will be having two uh, output. So two to the power of one. So ada do output. So output zero and output one. So whenever selector is zero, which is here, it is if this is zero, selector will choose. I di input tu goes to I0. So whenever selector is 0, dia hantar I tu pergi output 0. When selector is 1, dia hantar output tu, input tu pergi I1. So yang satu lagi tu akan jadi kosong lah So macam ni dia akan jadi I0 dekat output uh, I dekat output 0 dan kosong dekat uh, output 1. Yang ni pula dia akan jadi kosong dekat output 0, 1 dekat output 1, I dekat output 1, sorry. So the truth table for output 0 is equivalent to S bar dengan input. For output 1, S dengan input. So S bar I, S I. So cara bacaan sama je macam max. Okay. Same way goes masa you tengok max tadi ni. Sama je macam ni. Okay. Okay. So, you akan dapat uh, S bar 1 dengan S1. Depends on dekat mana, uh, bukan 1 ni, I I eh, input. Dekat mana I tu berada. So, I tu berada dekat output 0, darabkan dengan S bar. Yang ini pula, I tu berada dekat output 1, darabkan dengan S. So, you have the truth table and logic equation. And then, dia punya D max. Max tadi kita pakai apa? N gate dan OR gate. For D Max kita pakai N gate sahaja sebab hanya satu yang akan ada output. So whenever selector zero, sini akan jadi satu. So satu darab I, so sini akan jadi I. Yang ini dia akan jadi kosong, kosong darab I, so dia akan jadi kosong. Dan level selector 1, sini akan jadi kosong. Kosong darab I jadi kosong. Yang ini dia akan jadi 1. 1 darab I jadi 1. So the logic diagram of 1 to 2 multiplexer. Okay, so if you notice, all these things, all these uh, MSI ICs ni, decoder, encoder, max dengan dimax ni, yang benda yang you kena tahu adalah dia punya, this one, we call it as block diagram. Yang kedua, this one truth table. Yang ketiga, the derivation of the truth table, you dapat logic equation. Yang keempat adalah dia punya logic diagram. Semua sama, semua ada empat benda ni. Okay, so you have to make sure that you know how to differentiate between decoder, encoder and multiplexer with the multiplexer. Okay, same goes to one to four the max, one input, two selectors, so two to the power of two, you have four outputs. Okay, so zero, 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 one, one, zero, one, one. Susunan tetap sama, daripada kosong menaik, kosong, satu, dua, tiga. Okay, yang ni output dia menangga. So zero, zero, dia akan hantar input ke output zero. Zero, one ke output one, one, zero ke output two, one, one ke output three. Ataupun kalau you terbalikkan pun tak ada masalah. 0-0 lah. ke output 3 tangga dia terbalik macam ni. It doesn't matter. As long as dia bentuk tangga. Kalau dia bentuk tangga je dia betul. Sini ke sini ke ataupun sini ke sini ke tak ada masalah. But bila you ambil macam ni so bacaan dia akan jadi output 0 sama dengan I darabkan dengan S1 bar S0 bar. Okay sebab 22 S kosong. I1 S1 bar S0 this one output 2 you will have S1 S0 bar this one output 3 you will have S0 S1 sama bacaan dia semua sama cara ambil bacaan and then you can draw the diagram using four and gates of three inputs one input Two selector so you have to make sure you kena tahu macam mana nak main dekat selector ni just tengok dekat dia punya equation ni je ataupun sini ha kosong kosong baba dia pergi kepada output 0 so output 0 ni kena ambil daripada S1 bar dengan S0 bar masukkan ke sini yang ni 0 1 so ambil bar dengan tak bar yang ni 1 0 tak bar dengan bar this one 1 1 tak bar dengan tak bar Simple je. Okay. Then you have 1 to 8 marks. Lagi kompleks lah kalau you tengok ni pun. Okay. The same diagram sama macam ni. Cuma you kena tambah 3 selectors. This will become 000, 001, 010, 010, 010 sampai bawah ni 111. Okay. Ini input. Ini selector. Ini output. So for each combination kalau 000 ini je yang akan ada output. Kalau 111 yang ini sahaja akan ada output. Okay, so this is the truth table. Okay, tak berapa clear, you boleh tengok dekat dalam Google lah. You boleh cari sebenarnya benda-benda ni. Okay, so 000 output 0 yang ada output. 111 output 7 yang ada output. Okay. Alright, so for Dmax dengan Max, paling senang sekali kita nak dapat application dia macam ni lah. Okay. So we have this one marks dia akan control. Ini adalah monitoring system, monitoring panel. Kita guna for example of a security system dekat bangunan for example lah eh. So basically benda ni you boleh jumpa dekat box merah dekat bawah macam contoh dekat bawah bawah uh, bawah building kan. Uh, dekat kita punya admin building pun kalau kita nak naik lift tu you ada nampak box merah dengan LED LED menyala-menyala hijau merah kuning tu so that is an example where you can find the application of max dengan demax okey so max ni dia data selector so dia akan, dia akan ada banyak input So input dia contoh dari sini kata kan ini pintu door 0, door 1, door 6, door 7. Okey kita ada banyaklah ni katakan ini 8 input lah. 8, for 8 to 1 marks. 8 to 1 marks. You ada 8 pintu yang you jaga. And then this is your selector. Okey so dia akan tengok. Dia akan detect. Contohnya pintu mana yang terbuka. So let's so door zero terbuka, so dia akan hantar data dekat sini. So output akan ada menandakan dia ada pintu terbuka. And then dia akan distribute pula output tu kepada panel. Panel tu akan display LED mana yang akan menyala. So kalau door zero means that yang akan menyala adalah output zero. Okay so output zero menyala. That is how maintenance bila dia pergi dekat board tu dia tengok okay uh, lampu ni menyala. So dia tahu lampu tu Indicating untuk pintu mana So you boleh tengok sini Ada max dengan ada dimax Max Daripada banyak ke satu Dimax daripada satu ke banyak So this is where you can find The function of max dengan dimax lah. Okay So Okay that's it Itu sahaja for MSI Investigate our Investigate of MSI ICs So we have gone through four components basically. Decoder, encoder, mux dengan demux. Okay, semua ni sebenarnya berkait rapat. Okay, the things that you have to know are the same thing. The four things that I've told you. Block diagram, truth table, equation dan circuit diagram. And then for decoder dengan encoder ada sikit exercises. Multiplexer pun nanti ada. Saya akan bagi tutorial untuk kelas hari Jumaat nanti. Okay. Alright. Uh, banyaklah sebenarnya benda ialah slide pun sampai 71 tapi sebenarnya dia lot of diagram je okey so i just want you guys to go through apa yang you dah belajar for these two weeks okey you can watch the video saya akan upload later on and then uh, this friday kita akan buat tutorial berkaitan dengan these things lah msi ics and then try dapatkan dia punya solution boleh tak guys boleh sir. Boleh sir. Okay. So do you have any question? Ada soalan? Okay. No, tak ada. Tak ada lagi lah eh. Tak ada out sir. Nanti kita buat tutorial nanti biasanya masa itulah baru ada soalan. So I think I'll end the session here. I'll take the attendance first. Okay along the way if you have any question just You can ask me anytime, okay? Saya akan cuba attend to you as as soon as possible. Okay, guys. As I'll end the session here. Insyaallah, see you on Friday. Uh...